Tänavu suvel Nõmme spordikeskuse väliujulas alanud renoveerimistööd on lõpule jõudnud. Esimesed ujujad on 10-kraadises vees ujumisringid juba teinud. Tegelikult see temperatuur on just sobilik talisuplejatele ja päevalt külastajate arv aina kasvab. Mis siin siis tegelikult nüüd selle remondi või renoveerimistööde käigus tehtud on? Selle tööde käigus sai kõigepealt uuendatud kogu basseini puhastussüsteem. Kui eelnevalt olid basseinid kaetud plaatidega, siis nüüdseks on basseini kate PVC kate. Ja välja sai vahetatud siis kogu puit, konstruktsioonid, siin teed, lavad, kõik sellised detailid. Ega siin vist nii ei ole, et kui mul tuleb tuju, siis ma tulen kohale ükskõik mis kellaajal ja hüppan vette, vaid teil on ikka teatud ajad ka määratud. Praegu on esimesed külastajad, meil tulevad kuskil kell 7 aeg ja lahti oleme üle 11. Et siis me sulgeme väravad. Et päris südaöösel ja kahjuks ei saa, aga 7-11 on see võimalik. Hetkel tundub, et kõige populaarsem aeg on enne tööd, lõunal ja peale tööd. Olete ise ka juba ujumas käinud? Ikka. Aastasse ikka, iga aastal.